Masantos siya oras at si katayo namin, pinablimiran at tato nga gagitan kakaaro. Asagput kilalamet, usay utit, ya Sabado at sayan trimestre. Pisalamatan tayo Diyos siya katawan at tatanda nagagimira. Lapod kinawalo to tayo, inidan to tayo biskag kasil na laman tando ko'y naibilay. Inidan to tayo na say kanunutan, kaya untan at natalusan tayo na ragdalem, susaray pinanaralan, at sayan libro na Apokalipsis. Pisalamatan tayo. Tainiban to tayo ng Pastor Felipe Mandungat Jr. Pastor, salamat siya balag. At yung pangibayon sa katawa. Salamat, Pastor Ross, at pangkanawanawa. Tayo, Pastor, gabay tayong lugayan, susara may agagi, yagda tayong balot intilak. Wala ray taga-Amerika, karadi Charakel, ya Manlungat, kanayon niyo nira, Pastor, awa. Karadi Brother Onofre Rufo, Perla Rufo, ya nalapon nira da Amerika, tan arum nira, ya kaagyan tayo. Wala ray kaagyan tayo, Middle East, jad Israel, aray Kersner family, ya unsusubaybay, Pastor. Wala nira, Pastor, so gabayon lugayan, ya iba tayo sa ipadag-aral. Sabay ko labat lugayan, Pastor, iray kaagyan tayo, dyan Pilipinas, ya tuloy, mambabantay, tan uni matunod sa inaaralin tayo, saray kaagyan tayo San Carlos, dyan Bayambang, tan jarad Dagupan, tan Kalasyaw, yawartan Iran, amin. Yung dedegal tan, manaalagar, nasarayan kada Sabadon, naaral tayo na sayan trimestre na sayan lesson, Pastor. Pastor, pisalamatan tayo, lapod, sarayan agagi, aray amin niya Pangasinense, ya makakabantay sa yan programa, kumunta patuloy, ya mambantay tayo, tanuwala rin kabatayin Pangasinense, ya gabaydan, unulit sa pananisya da Diyos siya katawan, i-share tayo sa sarayan videos, Pastor, yan dyan untal dakal sa sayan na bindisyonan. Ud sayan utit, ya Sabado, ya panag-aral, say titulo, Pastor, gawaan kun amin, ya balo, atan so say baga na say Diyos siya katawan. Amin, ya dineral na kasalanan, at pasimbalo na say Diyos siya katawan. Nunang nangan tayo sa may election, Pastor, di imbunag, aya may pakaderal, o may panangukom at say Babylonia. Pastor, kayari yan ang ukom so say Babylonia, unsabi ya tampol, Pastor, so sa may tumang ya iter, at saramay nagmaliw ya matuor at Diyos siya katawan. Ayan tumang at ayamay pasimbalo namin na sa Diyos. Kan si katayo at awit ito tayo tawon niya ipaparaan to, mambakasyon tayo di man, 1,000 taon, Pastor. San tayo pawilam lamang dya, iaan ang dalin at apasimbalo. Anto'y nibagayon sayan balibalin tumang, Pastor. Antang Pastor Ross, agilay dakep ya na amtaan. Ya kasumpalan ya natalitalin amin na saray anak na Diyos so say irap, amin ya say nagawad arapen at wala so manaalagar ya balibalin talitali ya tumang at amin narayan amin. Yan o iner napabalon, napasimbalon amin so saya. Nununutan ko, Pastor Ross, ko man, agay lidagap yan nasabihin tayo, si katayo rin anak na Diyos at nilaban, tananang tayo, no panon karakap so sa tayo niya mundo, ya iter na Diyos at si katayo. Katon, agay lidagap agagi, ya pangarapon tayo, tan nunutan tayo so satan niya, balon pasen, apasimbalon mundo, ya gawon na sa Diyos siya katawan. O, Pastor, sakbay tayo nung naralang mo panag-aral, tan basen, so sa teksto ni Papatlo, Pastor, at idalan tayo, so sa panagpikas, itapensarayan agagi, amtis tayo naringalan, so sa salita Diyos at nabendisyonan itayo. Nampikasi tayo agagi. Maron Diyos, sang katagyan minama. At sayan oras, asabimila, so kasamputan na say leksyon me, at sayan trimestre. Ama kasumpalan niya say mundo at dineral na say kasalanan. At panamagli na say panangaruyod si kami. Ang isipan kayo, ya pasimbalo inyo susayan mundo. Yan nayarin, enjoyin, tan panliklikitan na saray tutuon ni laban, tan manawir na say bilayan di anggan. Ama, karon milalamot, so panangidalan nyo, panangiwanwan nyo, sayan panaral, may tapinon, tan saray kaliktan nyo, O Diyos, si katuso, na aral mi, tan ibilay na balang sa kahit si kami. Sayan namin, siguro med garan ni Jesus. Amen. Salamat, Pastor Jojo. Sa ipapatlop yung teksto at narumugan ng Apokalipsis 21, versikulo 5. Pibasa yo, Pastor. 21, versikulo 5, agagi, si katuya so ipapatlop tayo natin niya kabosan. O sayan agaw, si katuya so kwanto ay. Yan 5 sa kwanto, tansay
yurong ed trono kwanto. Nya siya gawin ko abalo so saray amin abangatla. Tan kwanto ed siya isulat mo ta saraya asalita si karaso matuor tan matuwa. Pastor, say amal sa na say dalin tan say tawon at akairong sa may trono to, tan say kwanto at nangyo, ta amin, ya bengatla at gawaan ton balo. Amin, ya dineral na say kasalanan. At pasimbalo na say Dios. Tanaya supanisyan tayo, agagi mira, lapod saya sumaong, ay sumatwa, tan say matuor. Pastor, wala so say ibaga na say Biblia, at Apokalipsis 19, 6 hanggang 9, ya bansal, wa? Pankasal, na say marriage feast, kwan tayo, may piging, kwan da Tagalog, o selebrasyon, lapod mangkasal, so say may lamb, kwan tayo, awa, say manag-sacrifice, say si Kristo, tan mikasal, at say totoo, yan mamalo, yan matuor. Pastor, nayarin basan to sayo so sayan senaryo, ibabaga na sayan leksyon tayo. Kaya gagi, sa konto dyan, Kapitulo 19 na Apokalipsis, versikulo 6 hanggang 9, sa konto, tanad ngel ko so singa boses na sakay abalag ya ulok. Tan singa ungol na dakarakal adanom. Tan singa tanol na ankakabalag akarol, akwanto. Aleluya. Ta manari so katawan tayo a Diyos, a makapanyarid. Amen. Manggayaga itayo, tan manlikat itayo, na mapalalo, tan iter tayo, ed sikato, so panangigalang, tasin mabilas so bansal na kordero, ed say asawato, tan nantadyala. Tan ni itertos, ed sikato, a mankawas na fino yalienso, mas nagtan malinis, tasay fino alienso si katuso matunong agawa na saray sa santos. Yan 9 sa kwanto agagi, tan si kato kwanto siya. Isulat mo, mapalar so saray na tawag, ed panamangdem, ed bansal na kordero, tan kwanto siya, saraya asalita na Diyos, si kara sumatuwa. Pastor, sa imang bansal manayat sa may kordero, at si katayo may atawag. Si kato'y may tawag. Si katayo atawag, ya undago, at sa na bansal, Pastor. Nunungnungan tayo so saya, si katayo kumunso akakawas na say duga, lapod sayat bansal. Pastor, ang tayo, no wala tayong bansal at akakawas ka na may duga. Siyempre, payurong ang dagad say duga, welcome ka. Yun. Pero nung may bansal ka at akabakser ka, Short ka. short ka, ya kani akapanamos, o nayarin akapadyama ka nila po kandukulan, nayarin, Papawayan da ka, Pastor. papawayan da ko, aliwakan welcome ya talaga, Pastor, awa. So, kailangan, si katayo at akakawas, tan sa may isulong tayo, at sa may income ng Kristo, may righteousness of Christ, kwanto, Pastor. So, anto so sa may attire tayo, at sa may ibabaga na sa lesson tayo, the spotless robe of character ng Kristo. Saman so isulong tayo. Amay ugali ng Kristo, aligan tayo, tan amay kaungan niya panag nilaban ng Kristo, panamagli na sa grasya to, saman, Pastor, so isulong tayo sa tana bansal. Pero sa kwantutan, Pastor Ross, ang gano isulong tayo, so sa may karakter, may kawas sa karakter ng Kristo. Agtula ba yung ibaga, Pastor Ross? Singano kintan, singano amay ni merit at sika tayo ni sulong tayo man, lapod sa rin maung yagawa tayo. Sinsya nin andi, Pastoros. Ta satan at grasya nin sinsya na sa Diyos siya katawan. So, mga itarad si katayutan. Amin niya gawa tayo, ibaganin saya, singa lupot mo't laban, Pastor, eh. yun. No, tayo in laban na say Diyos. No, say Diyos tayo, agani pasak, tan agnaubong, apukpok so say, dalato diwad cross na Kalbaryo. Andi ka kanaan so say, amin niya gawan tayo in kamaungan. Bang balot lapod inatay si Kristo, at panamagli na grasya todtoo, at panamagli na pananisya tayo, sa ikwanto 19, versikulo 8, amay maong yagawa tayo, Pastor, aman susamay anto, magmaliw na ani, ebidensya na sa Diyos, siya si katayo at imbitado, at sa tanabangsal, na sa Diyos tayo. Pastor, antis susama na bansal, at amay-amay ni nagawa. Atan lang, Pastor, singano istorya na lamot at pelikula, balibalin arlen agagi. Yamang itarad si katayo'y likat.
tan sigano liknaan niya talagang nasabi tayo susayan bagta. Pastor, nayarin pi ba sa'yo Apokalipsis 19, versikulo 11? 19 versikulo 11 say kwanto ay tan anang ko so tawon si Lulukas tan niya susakay a kabayo yaam puti tan say akasakay ed sikato so matatawag ya matuor tan matuwa adyad in katunong sikatayoy mangukom tan mi bakal. May bakal, Pastor. Ay, may tatawagan tayo lang ti Armageddon, Pastor, ha? Bakal. Si Jesus, si Michael, may bakal na tanan kindi Satanas. Antoy nanang tayo, Pastor, sayan bakal. Si Pay Analo. Okay. So aman na may binitlatila di pastoros nang binagyakin niya. Ang gapoy arum niya manalod sayan bakal no aliwan si Jesus lang bangat. Ed say pakapanyari to. Si Jesus, taloon to, si Satanas, di madtawan, Okay? taloon to jad dalin, tan inerso ebidensya ya atalo la si Satanas, Pastor, di Di manad manad cross. cross. Oh, katon ibabaga ng Kristo man pastor nan nanipasak sa kwanto at kini. It is Asumpala. finished. Sumpala kwanto. Asam pala may gyera, On. atalo la si Satanas. Antay, Pastor, sa pagkalawan na sa totoo, paano niya atalo ta inatoy? Di ba doon pelikula, sa inatoy, amay kalaban. On. Amay bida, aga natalo. Mm. At atag tadagagi mira, nung ninatay si Kristo at cross, atalo lay Satanas, lapod aliwa may aligasyon to. Yun. Yung sa ibabagaton si Kristo, agmamaliw ya Diyos na justice, tan love. Aliwa so sa aligasyon to kanyan, atalo di man si Satanas. Pastor, anto so sa ibagayod saya. Actually, pastoros, nununutan ko, manlapon din naman yung mansasalita ka. Si Satanas, abalang to kasi, nupatiin to yung Jesus. Agto nagawa ng Jesus, so sa may responsibilidad to mangilaban na sa ito. Agto anta, ya, noong patay man na Jesus, si Katuso, pakatalo to. Awa katon, sa may ibabagatay lang, say, death ng Jesus Christ, si Katuso, pakanang niya talagang si Katuso, analunggaring. Or, Pastor, walay pang katuan to may babagayo. Pero, ang paano dyan, utok ng Satanas mo't, ang taton natalo noong patay, balit, ang tunununuto niya, gawin ng Jesus yung talaga man yung patay. Nayari, Pastor, awa? Lapod, isip to, pairapon ton talaga yung Diyos sa katawan, nang yo, tinukso ng kakapanbinyag na Jesus, tinukso ton tampol eh. Di ba, Pastor? Akin eh. Lapod, sa kaya kasalanan labat ng Kristo, agla nayarin manundunad si katayo. Kaya sirin, magmaliw yaan to. Nayarin aliwa. On. Aliwa so sa may ugalin ibabaga to. So, Pastor, nung tayo dyan, talagan si Satanas siya talaga, Pastor, tuson moong. Kanyan, nanang tayo dyan, balot, si katon talaga yung natalo. Kato'y talagang mantalunggaring. Si Jesus sumantalong garing. Yun. Antong Pastor, so, kaya rito may, noong sabi lang Jesus, amay isasabi to, di man mo so panumpisa, na sa may tatawagan tayo millennium. Millennium. Amay salitan millennium, nanlapod salitatan niya, Latin, Latin. Pastor, mile, tan anom. Oh. Amay mile, 1,000, amay anom, Taon. taon. Oh. Kaya wala may per annum, kuwanda, Pastor, So, 1,000 taon, sumanumpisa. Antutan, Pastor, sa 1,000 taon niya ibabagat. Ang tibabaga na Apokalipsis 20, versikulo 4, Pastor. Jad 20 versikulo 4 agagi si katuya so ibabaga to jay. Tan akanang nangak na saray tronos. Tan wala so totoo ya inyurong ed sikara. Tan ni iter ed sikara so pakaulay mangukom. Tan anang ko so kamararwa na saray apulutan lapued panagtasi de Jesus. Tan lapued salita na Dios. Tan agda inggalang so ayop, tan say talintao to, tan agda inawat so tanda na saray kamulingan saray kamulingan da tan anggan at saray kalimaanda, tan bimilay ira, tan aki panari ira ed Kristo ed 1,000 ya taon. Walay 1,000 ya taon, Pastor, ya sa ito umanaya, mi-ari ed Jesus, kaiba na sa Diyos, di man tawon. Pastor, wala so say taluran gawa na panagnakan na say tuo. Say unaan, Pastor, ditan anto may ibabaga to ditan. Akinat say tuo at magmaliw ya nakaiba na Jesus sa 1,000 taon. Anto so saramay gawan do ipanangnangad si karamay record. Oh. Si karana ni Pastor so magmaliw ya judgment tawa. Anto so i-judge da. Panagnakan da, patuan da ya samay ginawa na Jesus siya panag ukom ud say totoo untan tumutad sa tanas duga. Anto ni Pastor so nananangingtan.
Nanang nang ditan Pastor Ros, siya amin niya sa may akusasyon ng Satanas. At kinin Jesus, at sa gobyerno na sa Diyos siya katawan, at tuwatuan aliwa. Tan nalukasan so katuan niya, aram ibabagan ng Satanas, manlapo ng saman at anggapoy katuan to. On, Pastor. Sa isa, agaylay daga, Pastor, wala po, san libo ya taon, magmaliw tayo ya judge. Yan na ani, wala ramay, akini, hangga po jay, unya ya, agi, ta, matalong garing, hangga po jay may amin niya siya, Pastor. Akini, mo jatay, kaabay may abungat, buwangas mo ta, Dumo ilaloan. antayo, Pastor, wala ko ni talura ya, surprises tawon. Sige, Pastor Ros. Sa unaan, Pastor, at amay, na-surprise ka ta, ay ako mong susang karakpan ta, aramay, agmo e-expect ka na uwaman ira. Ito man nira. Nayarin, asaba murad dalan, ni bagam labat at si Karas Jesus, na ni waman ira, makasabira di man. Tay Pastor, wala ray, totoo di man niya, man greet, siguro si ka tayo, ya, may salamat ak agita, wadyaak, lapod si ka, kwandan si ka tayo. Agmo niya pagad-siyak, ang gabak siya. On, Pastor. So, aman so surprise, amay agmo aasaan niya waman manaya. Kumadoya surprise, amay aasaan mo waman, ang gapo di man. Aman so may urman. Sa ikumatlo, Pastor, at amay isang karak pa niya surprise. Amay wamang ka, at tao niya ipapara na sa Diyos na katawan. Abalang ko sa ibagang Pastor Ros at ang gapukad man, katatawa sa sorpresa. Mahirap man na sorpresa, Pastor. Ha? Aman so sang kaurmanan niya, sorpresa, yan ni iterad sa kaya to. Pastor, nuwaman tayo taon manaya sa 1,000 taon, o man-judge tayo. Nunang tayo, ya, duga. So say ginawa na sa Diyos. Aliway Satanas. Kasi sa Diyos, He will reign forever and ever. Ang dianggaan, so say panuloy na sa Diyos. At duga, so say impanuloy ito, tan panuloy ito, andulan ando. So nanang ng Tedman Pastor Ros, no panon kaaliwa. So sa may nununutan ng Satanas siya, sa talagang sigano talagang ipupurag tad nunot na sa ito, o di man tayo nanang nangya, sana na'y manayad. On. Doga manaya sa Diyos. Kaya rin sa liboy taon, Pastor, at umpawil tilam lamang ng sayan dalin. Balot, aliwan sa laya. Yun. Kaya naramay agagi tayo ditan, ya aromya pananisya, ya ibagadan, ayan abong naani, so say madain ko. Yun. Aliwa, lapod sayan dalin, anto'y nagawa. Basan tayo, Pastor, at 21 versikulo 1. 21, versikulo 1, si Konto, tan akanang nangak, nasakay atawon, abalo, tan sakay adalin, abalo. Tasay una, atawon, tan say una adalin, lin mabas lara, tan say dayat, andila. Pastor, say kwanto ditan balo. Balo. Lapod sa may unaan ang gapula. Say ginamit to ditan niya Griego, Pastor, ya salita kainos. Anto'y bagay gabay to ni bagay ay kainos, Pastor. Kasi bagatoy kainos, Pastor Ros, at new quality. Talagan apasimbalo, sa nanay. Sa nanay, awa? Ang may original state siguro yung balo, sa dabagaman sanay, umman ka balo, umman ka rakep. So, Pastor, nunutan ko naman minsan, paano to kasi surato may inakanan adan si Ebaya prutas. Di matawin, anong nang tilaman na ani. Tan aglas subulya kanan man na ani, Pastor. Aman, so say panaralan tayo lamang no, na ani no, kung sasampu tilad sa eleksyon. So, nunang tayo tatang tanagagimira, sang karakpan manaya, so say nilaban tayo na ani liwat taon, ipaparana sa Diyos. Aga ni, anong nang namata, nagngilan na say layag, no panon karakap so sayan taon, ipaparana sa Diyos. Tayo na imagine man, Pastor Ros. On, Pastor, talagan balo, apasimbalo, tan balo. Sa isang karakpan dya, Pastor Ayot, nakaiba tayo di man si Kristo. Anto, Pastor, sa ibabagay 21 versikulo 3. Yad tres ay kwanto agagi. Tan nadngal ko so sakay abalag a boses, ad tawon a kwanto, nya so tabernakulo na Diyos, wala ad saray totoo. Tan sikato so manayam na ani ad sikara, tan sikara na ani balay ko, balay to, tan say Diyos matlam lamang, so wala na ani ad sikara tan Diyos da. Antayo, Pastor, sa kay agaw, wamanakad banawe. Nan-crusade kami di man. Kayarik, Pastor, ya diniskas, no, panon ka santing so say tawon. Imbaga kad sikara. Panon to no say tawon at aligdiwa. Halimbawa, may ilog, ya ibabagay tayon malinawat singa Pasig River labat. Panon to no say, amay gold ya, panakaran tayo pitek-pitek labat. Panon to kasi no sa may panayaman tayo ya, balibalin ginto, ya abong, ya mayamay ya dekorasyon to. Panon to no, kubo-kubo labat. Gabayon ni kasi ulag tawon. Tay, Pastor, wala rin ang mga baga. Katulam lamang manay, mas marakap ni Dali, nagdila. Pero sa ikuhan ko, Pastor, ang gano alit diway tawon,
Gabay ko ni ulaman. Tawaman si Kristo. Aman sa Gabay ko sakarakpan. nalakap si Kristo. Gabay ko nanang susaramay Limaton. limato no iner ni pasak o man ni may abot amay piklat pastor aglan balot na balang man. Lapod aman sumangibaga ya si Kristo inatay para si katayo. Pastor, antayo diyan tawon niya ipaparana sa Dios sa katawan niya sang karakpan. Nagmaliw man niya perfect. Lapod wa man si Kristo. Yan nakaiba tayo. Tayo. Pastor Ross. Sa isang karakpan din man pastor diyan bersikulo 4 antayo babaga to ditan. Diyan, versikulo 4, sikunto, tan punasento so amin alwa, ed kamataanda. Tan andi gapo, ya naani ipatay. Tan ang gapula naani so manangis o dagayom. O dagayom, or ot tan saray una abangat la si karaso lin mabasla. Sa kwanto pastor punasan na so, no say Diyos na ani say kordero so say luwa. Amin niya luwa. Sa gabay to na ibagatan pastor ang tilaw nangis. Antang pastoros, lanang kun nanununutang kuya ay no mansusermon na kad saray na awa. Say kung kun sigara. Say tapot na siya pastoros. Akin pastor pati may tatawagan dan tears of joy ang gapulad man kuanda. Kasi kung Biblia kasi pastoros at amin niya luway. Actually agagi say tears of joy lanang kun ibabagad saray nakakatungtong ko. Irap mo't lamang sa rason tuntan. Katunduga so ibabagay Biblia ya ang gapulay luwad tan ang gano ra may tears of joy pairap so rason no akin. Kanya pastor, ang gapulay umpatoy. Ang gapulay sakit na linawa. Ang kinaantoy number 1 niya sakit na linawa, no walay papatay. Tay pastor, amay i-share ko labat. Amay tatay ko. Nun inatoy manduay taon mo la. No nanunutan ko agad natin makaakisak nila pud say sakit na linawa no itilak ka. Pero say mangi itirlabad siya na marakop ya linawa at amay manunungneng tilam lamang na anid di manat ang gapulay patay. Amay dayat pastor ya ibabaga to ditan. Ang gapulay separation. Amay dayat kasi aman so say mangi itiren si katayo na amay Distance. distance. Ang gapula na ani so dayat kanto ang gapula na ani so say na paet. Ang gapula na ani so say na irasan. Ang gapula so say sanok, ang gapulay bagyo, ang gapulay ermen, sang karakpan pastor itan. Ya bali-bali no ulan. Antayo, umaya-maya syudad na legit America kanto bali-bali ray lugar. Pero ang ganinarya sang kabali-bali niya lugar ya lang mo pastor. Walan-walay ospital. Walan-walay sementeryo. Walan-walay kulungan. Lapod akin pastor kasi walay umpatoy, walay mansakit, walay makagaway krimen, walay kasalanan. Abit lang pastoros may kin. Abit lang pastoros may karakapan na sa may pasan niya laan tayo. Walay quotation niya labay kun i-share agagi. Second man, what makes heaven real wonderful is not the place itself, but the absence of death. Aman so balibalid man. Ya sata niya pasan nagagilaan tayo ang gapuli umpatoy. Ang gapuli mangisyan at sikatay sa reynaro tayo bilay. Karon tayo pastor, bali-bali may imbagayo it's not just the place but the absence of death and the presence of Christ. Bagbalot mas nakompleto niya tamay laan tayo paraiso. Asa kaya lugar ya sang karakpan aya may tatawagan daya perfect place. Antayo pastor, say number 1 dito na Revelation, pibasa yo pastor, at Apocalypse 21 versikulo 16. Ningningan tayo pastor no antoy itsura na say tawon yalaan tayo. Okay, second to jay. Tansay syudad sikato so nilitnag ni iyan nan kwadrado. Tansay undoy to singa say bunlag to. At sikato sinukat to sa syudad at saman niya vara tan wala so 12,000 ya estadyo to. Tan say karukay tan say kaatagay to tan say kaawang to si karaso nan tadpara. Pastor, ibabaga tayo may tawon man na kwadrado parisukat kun tawa it's a perfect square. Amay eskwalado pastor amay luwang to untan tumut sa may dukoy to, undoy to, kaya yan perfecto because it's the reflection of God's character, pastor. Sa ikwanto no sinukat da 12,000 ya estadyo kanto estadyo Pangasinan so ginamit to jad English furlongs. Ya no, i-times tayo pastor 12 mo niya edges to 144,000. Antoy gabay to ibagatan perfect pastor, perfecto susata na lugar. Walay 12 ya kiento gate kuanda English ba?
kapot. Mm. Puwerta to. Perta. Antayo pastor, amay labindoy ya puwerta to manaya, at anto, aliwan ordinaryo ya hambalabat or kiyo, ya kasya, anto pastor sa ibabaga to, jay perlas. Perlas. Jad 21, perlas. Antayo pastor, no, inerso pagkakalay perlas. Antayo na may ibabaga daya kabibe. Mm. Amay kabibe, wala dalom na daya. On. No undalo yun bilang or unggalaw, wala na kasangiman, wala yung loob si katundutag, nayarin Buwer. buwer, o Oh. nayarin pibol, kanto bilang, no nalooban man, pastor, ang sakit tuman, ipatay tulaman. Kanya si rin unluwa. Mm. Amay luwa to, pastor, aman so nabuo, mamaliw na aniya perlas. Perlas. Kanyan manaya, pastor, amay kabibi, amay perlas, sa gabay to ni ibagatan at akis, tanbilay, na samay kabibi. Mm. Jad ilob tayo sama na perlas, ya perta. Nanunutan tayo so sa amay bilay, amay impatay ng Kristo. Amay akis ya inluwa to, tan irap na saray sa santos. Ya wala mo iray umpatay sa santos, pero si Kristo sa ultimate sacrifice, sa magibaga pa tayo, pastor, noon load tayo di madtawon. It's about sacrifice. Sa iluloob di man nagperta ya perlas, pastor. That sakripisyo na Diyos, untan tumot insay impan sakripisyo tayo sa dali. Sang karakpan man na pastor, ya reminder. Bali-bali tayo kung pastoros. Ya, ata na nalik na tayo susama yung pansakripisyo ng Kristo. At bilay tayo. Pastor, di man tawon ang tuso sa dalanan tayo, pitag kasi. O sementado, o espaltado. On. Anto ibabagay Biblia, pastor, versikulo 18. Okay. Na Yan 21, 18 sa ikonto dyan. Tansay inka na kuta to si katoso haspe. Balat sa syudad to si katoso pulos abalitok kapara na salming amalinis. Yan 21 sa ikonto. Tansaray labinduan pinto si karaso labinduan perlas. Balang sakay sananay a pinto, sakay a perlas. Tansay lansangan na syudad si katoso pulos abalitok asinga salming a mananinag. Antayo, pastor, sa kwanton na pulos, ginto, Ginto. balitok. Mm. Aman may akaran tayo. Kaya ibabaga tayo ng inay, pastor, ag nangyari di may matakaw. Paano tubagan to? Apan to sukita ni ramay kindi man. Mamaliw yung rough road na ani, dalanan tayo, pastor, ba? Sa kwanto din na puro ya ginto. Akin, pastor, kwanto balat? Puro ya ginto, pero naaninag, kwanto eh. A-discover na science, pastor, natin mga. No, amay ginto, pure, pastor, translucent, nanang mumay, talagan singa kristal manaya, no, talagan puro. Oh. Kanyan, antayo amay airplane natan, kan agbasta-basta umbutag, kargaan day, pure ya gold, pastor, dyan paglito manaya ama. Aman susay, mampatibay. Amay bintana da, ay aramay talagan, titik ka ba da taraga, aramay jet fighters da, pastor. Diba say tambo sudan o aron platinum kwanda pen nagawon putang wa gawon mudag untan tumot may salaming pulos ya balitok ya agay ka pastor wa nata akanan nang kilay puron balitok pastor Jad kit galo pastor, jad picture labat na yarin Picture, kit, pero agak dia kanang na personal. tawon pastor gating-gatinan nila ba kanya nagkayo mapaga alright pastor jad sang karakepan di man tawon pastor amay walay amay ilog na bilay, ano, ninom timag, tila na paet, untan tumat amay naakan tayo di manit, amay tree of life, Agtila na arasan. agtilan balo na rasan, pastor. Kada sakay bulan, dumay ibong ato. Anong mga tayo di man, 1,000 taon, susay. Ja, pastoros, do kanang nang kayo manyakiw yaman durong may bungatos. Bagadad si kalan balid pagmutay kawas mo, nababalang ka. Pero di man pastoros, maragap ya tali-tali, ya agtiran na arasan, na makataway tayo sama niya, bunga na sama niya kiyo. Pastor. Sang karakpan niya, pastor, nunungan tayo, anggan amay bulong to at mampaabig na sa ramay sakit-sakit na nasyon. Agtulabat gabay bagay, pastor, yung unabig tayo talaga, na-glorify tayo, matawa. Amay naikala sa ramay, antuman niya, pait na liknaan, naikala namin, pastor. Nung mantila ang tawon niya ipaparaan na sa Diyos siya katawan. Pastor, amaya-maya panirapod sa yan mundo. Amaya-may so tali-tali. Yang itarod si katayo, pagkasigsigang yang itar na irap. Pagbalad, tayo kumun mapaga. Taon sabi, so say Diyos siya katawan. Paan di tulay kasalanan. Manayam tayo, balo ya tawon tan, balo adali.
Jad ando na ikaiba tayo sa Dios siya pinagpabli tayo. Balik-balik, Ayaso sa may lundo, kanda wa? Ayaso sa may samput. Sampot. Nun jad Genesis 1 verse 1 apinal sa na sa Dios siya bali-bali. Kagapuan to. Jad Revelation mo pastor napal sa lalamot siya bali-bali. Kumun agagimira. Tagtayo nung sa one man lingkurod sa Dios sa katawan. Pastor wala ni sugabayon ibaga antes tayon mangkapod sayan semestre. Agagi, agilay dakop na say aral tayo sayan trimestre. Apokalipsis. Ag tayo lilingwanan na agagi, yasay mensahe na apokalipsis. At mangipanunot at sika tayo, yasay mundo at mansampot. At jed sampot na sayan mundo agagi. Ang gapoy arum, no liwan liket tan gayaga, so iter na Diyos at sika tayo bilang tumang na samay impan sakripisyo timot. Jed samay inpan ilagay tayo at say pananisya. Ya anggad kasamputan at nansyan siya tayo Diyos sa katawan. Pastor. Salamat ya balbalag pastor at mampikasi tayo. No wala kayo dabong yunata nagagi, wala kayo kapilya ni may kulanyo. Nayari itubok yung ulo, ipikit sumata, at mampikasi tayo sa Diyos sa katawan. Maaron Diyos, salamat ya balag. Lapod loob, ya 13 Sabbath, inibaan nyo kami katawan, inwanwan nyo kami, nilukasan nyo katawan so saramay akakapot, ya kanunutan mi. Tanatan impapanang yun si kami so say nagawa ud samput ya kapanaunan. Sa isang karakpan manaya katawan ud jad utit. Iparaan nyo so say balibalin panaya man ya kaiba mi kayo. Salamat katawan. Anton no ang gaman antoy nagawad si kami kumun. Antoy pakadisyangan niya natatali-tali. Anto kaman katawan iran pakasagsagang. Agmimbalot katawan itilak so sayan panamin siya. Wag ingan man siya kami. Tanoon sabi kayo la. Iter yun si kami so say bilayan di anggaan. Tanawiton nyo kami ditawon niya ipaparaan nyo. Salamat katawan at sayan promiso. Tulungan niyo ibalang sinan sakriyon si kami. Yaman matalag ang gadaan di anggaan. Piyan dyan untan katawan. No nasumpala so storya na sayan mundo. Si kami sumagmaliw at alunggaring. Untan to katawan. Tumangan mo kami bilayan di anggaan. Jad nga ranan Jesus. Amen. Pastor Felipe, salamat ya balag at sa inkiwalayo tan inibaan nyo kami at loob na 13th Sabbath at sayan trimestre. Sa Diyos ko mo na sumamendisyon at si katayo namin.